Vaavaai upu o le pese a le tamaloa a Sopolu Paletauga. Se tasi o faatuga ua loa ona lauiloa, a masalo po ua 5 tausaga pe 6 tausaga talu ai o le pese lenei. I always sa e ka le pese lea. I feel something in my heart. Pe e crack ai lou heart. E cry ai. Double triple cry. And another cry. Ka fio lai ari. Lea ua tatou i luga o le tatou kalama o le Broken English, lenei vaega o le aoauli faafeiloai atu iloa i le tatou sponsor, le vaega o le West End i Vailofa Leata, le afioga i le Pule le Manu Keko, aemaise o le tatou staff atoa uma lava foi lenei vaega o le aoauli. Ua toe tatalaina nei le aoina mai o uamea mamafa i le West End i Vailoa, e pei o tagevai taavale, poloka, afi, tifi o kia, faapea ma mā taavale ua pepe. Manaomia foi le fuaina mai o kopa wire, kopa paipa, brass, alamini, faapea ma ea malulu. Vili mai loa le 24939 po o le 7722033. West End i Vailoa, tupe ma oe, lapisi ma au. Ma le tatou kalama le Broken English i lona aso mulimuli lenei o le Broken mo lenei foi vaiaso manatua mai aso Gafua i aso Faraile le tautua lenei a le Malo FM ma le tatou kalama le Broken English i le talo 3 sepa i le talo 4 i le afiafi ka lepelepe ino English aua foi sau ata ma sau ata faagalogalo ai foi le kakagi o piston o le puka la kua le stomach ua makuai mole. Akalikaja. Matala atu ma le tatou laina telefoni faamalo atu le loli lea lau boys le ma le material emo emo le bang go go go. Captain Roman a ma le kakangi mai la o le vea for kama a. Matala atu ma le tatou laina telefoni 2785 talia le tatou lau muamua. Mo le Broken English o lenei foi Friday. Molimauina foi luga o upega o tafailagi. Na toauna lenei o Seiuli Fotonuloa Victor Elizara Mr. Madero Yes the General. Broken English luga le talofa. E you Captain Roman. Oh. Hi Auntie. Yeah, I'm ready, brother. Alu aku kaua. Yeah, just hold. E ui le lololo o lau faalifu na asi atu ai lou tinā. I know for the rolo is for is for working working, huh? Peitai e tou te le i taliaina i ta. That's the issue why they carry you. That's the reason why e le kali ai vai a. Ka fio lai ari. Tātou leina telefoni 2785. Aua le kalepelepe ina Ingilisi, aua le vaivai e kalepe. Mako ai kalepe ia masofasofa. E oe. Broken English luna e talofa. Talofa. Hi. Hi. Ready ka ua? Ita ua. Na whai pau lau taavale i lalo le wati li taofia e leoleo. It's for my car, it's for the writing for the no police. E le i taofia foi e le LTA ma lau faaiga pau i luma o le faleaiga o le McDonald. Eh, tabe. Ka fio lai ka ke manga kua i a i kongwa la le mea foi lele. Me vai au ke pisa, ua iloa, au ke pisa ua e. Lelei la. Broken English luna e talofa. Captain. Talofa. Talofa. Ia, ready ka ua? Tau ka ua. Ua faateia lau moe na ua laulau mai lau meaai o le mamoe. It's my sleep is 5K is for the mamoe is coming. Oh. Is for mamoe is coming soon. Ah. Langa o le aka ki whanga ngā o coming soon. E le ai lava se aka e mawhaia. Manatua e fori ni vaega o le aoauli. Ah. Le mea lea kākou fo lele galuega faa hotel. Ah. Mea lea kākou fo lele la sai koi o ngai ai o longa kofi o le kuka. Ah. Ala le ua kakangi ke whangi luma reception fo lele le hotel ala fio so so mai e kadi. Ah. Manatua la. A tali la telefoni, faataitaiga la pei la la faaaoga le igoa o le tatou leitio o le Malo FM. A. A faataitaiga la faapea o le Hotel le igoa o le Hotel Malo FM. A pea inga tali loa le telefoni. A Malo FM Hotel, talofa, may I help you? A ioe. Se le mea lea tatou le fula faalavelave mai luga o le tatou live. A la lea tatagi le telefoni a a la e fai le meaai, a la e kuka o ia o le kuka. Ae sau loa la masikene la lea sa i luma i reception a ua leai se aualii foi lea tau o le porter a latou ia lea e taunuu mai ai malo i mo faletalimalo. A o le taliga la lena o le telefoni e tatau ona tali ai a Malo FM Hotel talofa may help you a a la lea oso mai loa ma le kuka a aga oso mai le kuka tali loa ma le telefoni a mamoe saka le sosi talofa may I help you. Sorry. Misi e makau le igoa o le hotel mamoe saka le sosi. Broken English luga lea talofa. Broken, my brother. Hey, Captain. Yo. Oh, ready ka ua? Yo. Na talia lelei lau faamalamalamaga i le aiga o lau uo tamaitai. It's a me for to take care for the family for my keke. Peitai na fua foi ia lau au savali i lou stawastawa o lo o i ai i lenei vaitaimi. Masalo e fa ke au se pe purigi. Laulai. Ole. A a vea kuli le mole le o le kakangi pistol o le puka le mole e koe whaopopo me manga aka la po ari. E vea koe ke pista. A. Me ara e vea koe mai. O le pista. Broken English le talofa. Hello. Captain. Brother man. Hey yo brother man. Ready ka ua? Kau kau. E miliona ma miliona o tāmiti ina ia taunuu. Why? Why is for the you is for the reverse your calling on the broken English? I can look at you. Pisa mo mea o ka foi lalo le mango ai fai ngā mango foi. Ala le pista pista fa mai vai o ke fia kama na ngai kiri. O ngai kiri ke ka kaling fesiri ka fai aonga mai a telis. Aua. Aua pisa oi lo. Mea ngai a ka ko mo le aua le look down fa penga. Ia la la fa palangi leo leo. Mai se te vai ali leo leo fai ngofia police e ala. Oh. Ia kama o e marau kare mea police. Police ta leo leo lo. Oh. E ala oi. Ki lo la fa palangi o le leo leo po. Kua ia ko inga kua ia mafaufau. Mai police leo leo po. A leo leo po, a leo leo po, a police night loa e ri. Pa ko inga fa palangi sa ale upu leo leo po leo leo po le ai police night lo ma le material la le. Ioe fa mai aue ka fefe e ka fiola e ali. Fa mai ou foliga e susulu pei o le lā. A o lalo la o le niu under the coconut tree. Under the coconut tree. E inu inu ai lau ti. Ka fiola e wa e maua. E ka fiola e ali. Faamolemole ai latou ia e le mea lea tatou o le faalavelave i luga o le faagasologa o le tatou live. Pe a se i e ogosa'i se i uma lelei le polokalama o lo o tuuina atu tuusao ona fai lea o se faamatalaga. O le mea lea tatou o lea foi ua amata foi ona faalavelave mai le au saikolosi. Alolofa ia, ioe. O kuaiga ua uli faapenei. Tau ona e manatua le agalelei o le Alii Faaola na mafua ai ona tau lau o le faamoemoe ua maea ai foi galuega o lenei vaiaso. Ou te faafetaia i le polokalama o lo o e faia pea ua le gata i le lotoifale o Samoa ua faaoo atu i le vasaloloa o le manulauti lena o le mea lelei mo Upolu e lelei foi mo Salafai. O lona uiga e tatau ona lelei mo Samoa uma. E kaumagatua la o le a se mea manaia te tau manatua i lenei taimi. Pau lava lea o le mea ou te manatua o le pagota. Le upu a le pagota lea sa fai i le Alii Faaola. Le Alii ia e afio i lou Malo manatua mai au. Ioe. I tatou se ma le vaega mulimuli o tatou kalama le Broken English ma le tatou laina telefoni 27815 lea ua matala atu mo le tatou broken mulimuli o lenei aso le lagolagosia malosi le tatou vaega le West End Vailoa Faleata. Le afioga i le Alii Pule a le Manu Keko Broken English i luga le Talofa. Captain. Hey Captain. Ia, o mala. Alu aku ka ua. Ia ua ai. Tasi tasi le tamani e lua lua le faisua. 1 1 for the man and 2 2 for faisua. Tolu tolu le pulotu whāwhā whā oe o le whaiava. 2 3 is pulotu and 4 4 and you are the whaiava. But it wasn't, and I feel Makua le fia whaiava ka maro. Broken English luna talofa. Whaiava mai. Whaiava mai. O ha mai material nei ia Woli brother. Yeah, I'm good, thank you, brother. Ah, thank you. Ua lelei alu aku ka ua. Yes, it's well. O oe o lau tautoga e tuuoti. You are the two tonga for the for Ta te lolofa tumau seia oo i Seoli. You stay away from me forever, ever, amen. Oh. I'm so loved Ma kua i le fia kalagoa ia Seoli. my way through this. Shouldn't even be. Broken English luna talofa. Hey, Captain. Alu aku ka ua. Valu, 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 manesto lo whamalu. 8 8 8 is for the iti iti for your malu. Myself do. Ka fio lae. I hate you for doing this to me, girl. I'm so. Broken English luna talofa. Yeah, telephone ma. Ia, lelei, ready ka ua? Yo, E te ai u mai ia te au i lau whaalifutalo. it's the you for the you for the me for the time. Mai maulo pisa pisa soo i le alofa pe anga i le masalosalo. It's the West after you pisa for the alofa people working pisa ko ya oi. Oh. Look at this world. Broken English luna talofa. Tātou whalau runga lea talofa. Talofa. Kia ora. Yeah, Kirando. Kia riando. Captain. Ia Captain na Roman. Yeah. Alu aku ka ua, alu aku ka ua. Yeah, shoot. O e fitu tasi, o e fitu tasi. 07 tasi, 07 tasi. I le o e lua lua, o e lua lua. I le o tano i tua, o tano. Ka fio lae ari. 3 minute. 3 minute le toe tā lunga le Broken English. Tātou lau lunga le talofa. Yo, parada. Hey, Captain. Yo, Captain man. Alu aku ka ua. Yes, sau lako. E fua lava lo ula vale i le ustawa stawa le iai. Ifa na ula vale ki ula vale ke le lava. 2 minute le toe. 2 minute le toe tā lunga le Broken English. Tātou lau lunga le talofa. Captain Roman. Hey, Captain. Yes. Alu aku ka ua. Na o tusia lo wata i le penitala. For me, for the right for your picture on the pencil. Ma te umau loa i lo uanganga. And then I hold it in my hand. Yes, the general. And I'm so in agony. Look at the state of Broken English lunga le talofa. Okay, the general. Okay, the general brother man, ready ka ua. Ia tau ai. Na faatumauina lou alofa i le tā faaipoipoga. Is for my love, is for forever and ever, is for our faaipoipo. Lilo i ou manatu o le a e sola. And it's me for my manatu, is you for a God. Yes, the general. I swear it was Talia ma le tatou valaau mulimuli. my world. Tatou valaau mulimuli ua luga le talofa. Brrrr, man. Ia ua ready la la kapi mulimuli taua. E se vote. Ya? E se vote. Le le ua pat por vote. Lan por la kapi le ia. Alua. E se vote por vote. Oh. Brother man kala por pass out ya Mr. Majiro. Brian Lee Mawa yai. Yes, the general go to Luma Vapalasi Lin score. Ya go over para one bus para one para Majiro para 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 Majiro para Majiro bus para four four You said you'd never leave. Look what you've done to me. Oli. Valeu. I'm so lucky. My heart O fengi mea wanu wanu. is my way. O fengi mea wanu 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 pasinga de ka farongo ko mo sore vali ale sanga la musu. This no Maua ko ile se saka o faia. can't even make Maua kai kai ia ile se saka o faia o le laisa la kungu. I messed up. All that I find myself doing. O le taua luga le nā o tātou kalama le broken English i le vaega o le afiafi. Faafetai mai mo mai tulaga pene tātou mafutaga lenei aso. Na ona faailo tulaga pene tātou live nisi o faatautanoaga le faaaogaina foi o le taleni e pei ona o faaaogaina i le siufofoga o le Afioga i le Alii Palemia. Se manatu lea o le a taumafai foi lelei ina ia maua afiafi o Aso Sa tasi vaiaso ia ma tulaga pene tātou live o le tātou Broken English. A taumafai e avatu le tātou live o le Broken English i aso Faraile taitasi. Ia aua nei o tātou aiga o lo o maimoa mai atunuu mamao i luga o upega o tafailagi. So se Samoa lava, faamalulu atu ona o le le maua se taimi e tolaulauina atu mai outou suafa ona e fai se sao sao o le toatele. Ae faafetai mai mo mai lau toaona lenei o Seiuli, Fotonuuloa, Victor and Sarah, Mr. Material, yes, the General. Manuia tele le weekend Samoa. A o le taumafaiga lena pei ona i ai, a taumafai e live le tatou Facebook, live le tatou Broken English every Friday from 3 to 4 le taimi Samoa. Ia ma le tatou kalama lena faatalatalanoaga o le faaaogaina o le siufofoga o le Afioga i le Alii Palemia, ia e pei ona i le faatagaga e pei ona ou te faaaogaina i le taleni e pei ona aumai e le Atua. Ia o le faaaogaina lea o le siufofoga o le Afioga i le Alii Palemia, o le a taumafai e tuu i afiafi o Samoa. Le taimi lenei i le aso Faraile i Samoa nei, faafetai tele mai mo mai ni o tatou aiga e tino mamao, aemaise foi o tatou lava pei ona maua mai so o se tafa o le lalolagi. Manuia tele le afiafi, manuia le weekend Samoa. God bless. Tofa soifua. Thanks for watching. Share, like and subscribe.